Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat malam. Jadi pada malam yang berbahagia ini 11 Mac tahun 2021 bersama dengan 27 Rejab adalah hari yang besar, hari yang penting karena hari ini merupakan tarikh berlakunya Isra Mi'raj pada 27 Rejab. Jadi saya akan mengulas, saya akan mengurai, saya akan memperkatakan berkaitan dengan Isra Mi'raj ini pada satu perspektif yang lain, ya, pada satu perspektif yang lain. Kalau sebelum ini ramai penceramah-penceramah ataupun siapapun bercerita, maka diceritakan perjalanan Rasulullah SAW itu daripada kota Mekah, kan, ke kota Madinah, kan, pada kota Mekah ke kota Madinah. Sebelum lagi berlaku Isra Mi'raj ini berlaku tahun kesedihan Nabi itu, tahun kesedihan Nabi itu pada karena meninggalnya Datuk Rasulullah SAW dan juga meninggalnya Siti Khadijah, di mana tidak ada pergantungan lagi Nabi kepada dua insan yang selalu membela Nabi ini. Maka tahun itu disebut sebagai tahun kesedihan. Kemudiannya Nabi menjalani peristiwa Isra Mi'raj ini. Dikatakan juga dari segi salah satu terjadinya Isra Mi'raj ini sebagai mengubat kesedihan, ataupun disebut sebagai memberi satu kegembiraan, memberi satu kekuatan spiritual kepada Rasulullah SAW untuk meneruskan perjuangan sebagai seorang Nabi dan Rasul. Dan juga kita selalu mendengar cerita-cerita yang berkaitan dengan perjalanan Rasulullah sendiri itu, Rasulullah SAW itu bagaimana pada ketika Nabi, bagaimana dia daripada kota Mekah menuju ke kota Madinah, diberitakan dan naik ke langit, dan setiap langit itu berjumpa dengan tiap-tiap nabi. Banyak nabi yang dipertemukan dengan Rasulullah SAW, diperlihatkan neraka, diperlihatkan surga. Itu yang cerita yang kerap kita dengar. Jadi cerita itu saban tahun, saban hari kita kerap mendengarnya. Tapi yang saya mau bawa adalah intipati, adalah essence of the journey sendiri. Apakah essence of the journey sendiri yang memberi impact kepada diri kita? Sebab cerita tersebut, berita tersebut diceritakan di dalam Al-Quran. Maka semestinya pengajaran dan juga manfaat daripada kisah ini semestinya menjadi panduan untuk diri kita sendiri, ya. Jadi bagaimana untuk kita menghayati. Saya tidak akan mengulas berkaitan dengan peristiwa secara detail, sebab apa yang saya sampaikan ini akan lain daripada yang lain yang pernah disampaikan oleh orang lain. So kita memandang pada aspek yang lain. Kita berpikir pada aras yang lebih tinggi, kita membuka minda kita, dan juga kita mendapat panduan-panduan daripada Al-Quran itu sendiri. Supaya kita merunungi, sebab di dalam Al-Quran ada disebut, tadaburlah ayat Al-Quran. Okay? Tadabur ini artinya, tadabur ini apa yang dibalik. Tadabur ini dia yang di belakang ayat itu, maksudnya kata sendi ayat itu, ataupun asas kepada ayat itu sendiri. Kata dasar dia itu, itulah tadabur. Jadi untuk kita mencari makna, kita mencari makna yang sebenar, kita kena kembali kepada struktur ayat tersebut, tadabur ayat tersebut. Selain daripada itu,
selain daripada tadabbur ayat tersebut, ayatlah kita tahu untuk memahami Al-Quran ini dia ada 14 lebih kurang 14 jurusan ilmu lah yang kita kena ketahui. Bagaimanapun kita kena ingat juga manusia ini dikurniakan dengan akal fikiran. Kita diminta untuk berfikir, maka kita hendaklah berfikir, tadabbur, dan juga kita juga percaya ada sebagian daripada golongan manusia ini yang diberi ilham ataupun diberi takwil oleh Allah Subhanahu wa taala kepada sesiapa yang dikehendakinya. Jadi seterusnya kita rujuklah Al-Quran, ayat yang dikaitkan dengan yang selalu dibaca di masjid-masjid setiap kalinya berlaku peristiwa ataupun sambutan, ataupun bagi negeri-negeri yang bercuti, sambutan mahal ijrah sambutan Isra Mi'raj, maka dibacakanlah ayat ini. Tapi kita perlu renungi satu persatu ayat tersebut. Okay? Ayat yang dimaksudkan adalah surah Al-Isra, ayat yang pertama. Maha suci yang telah memperjalankan hambanya pada malam hari daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, yang telah kami berkahi sekelilingnya agar kami perlihatkan sebagian tanda-tanda kebesaran kami. Sesungguhnya dia maha mendengar lagi maha melihat. Okay? Jadi kebanyakan orang paham setakat itu saja. Jadi mereka hanya menjadikan ayat ini sebagai bukti bahwa kejadian Isra dan Mi'raj itu berlaku. Tetapi kita perlu memandang proses Isra dan Mi'raj ini berdasarkan ayat ini. Yang pertamanya, ayat ini dimulakan dengan Subhanallazi. Subhana ini artinya penyucian, yang suci, yang mulia, yang bersih. Keagungan Allah itu sentiasa bersih. Maksudnya, untuk mencapai suatu perjalanan yang diperjalankan. Maksudnya, yang diperjalankan ini siapa? Yang diperjalankan adalah hamba. Sekali lagi, yang diperjalankan adalah hamba. Hamba yang diperjalankan. Hamba yang diperjalankan pada malam hari. Ya, pada malam hari. Itu semua mempunyai maksud-maksud yang jelas. Maksudnya, untuk kita menuju kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk kita mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala, hendaklah kita mencapai tahap hamba. Yang diperjalankan ini bukan orang, seperti lagi yang saya perkatakan, yang diperjalankan ini bukan orang Islam. Yang diperjalankan ini bukan orang beriman. Ya? Yang kami perjalankan itu adalah hamba. Jadi persoalannya ialah, jika kita ingin mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala, adakah kita sudah mencapai tahap hamba? Adakah kita sedang menuju ke tahap hamba? Ya, ramai orang mengaku, saya ni hamba, kita sama-sama hamba Tuhan. Tetapi pengakuan kita itu hanya di lidah. Pengakuan kita itu hanya pada kata-kata. Tetapi sudah sampaikah kita? Sudah mencapaikah kita? Sudahkah kita duduk di atas makam hamba itu? Sudahkah kita berada di atas martabat hamba itu? Apakah yang dimaksudkan sebagai hamba? Apakah yang dimaksudkan sebagai hamba? Jadi ramai yang memperkatakan untuk peristiwa Isra Mi'raj ini adalah Rasulullah SAW diangkat ke langit untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Tapi sebenarnya yang diterangkan ialah sebelum Rasulullah SAW itu diangkat untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, hendaklah Rasulullah itu mencapai tahap hamba dulu. Rasulullah itu mencapai tahap hamba, barulah hamba ini diperjalankan untuk bertemu dengan Tuhannya. Inilah yang
sebenar-benarnya, yang kita perlu amati, yang kita perlu teliti. Tidak diperkatakan dalam ayat itu, tidak disebut nama Nabi pun, tidak disebut nama Muhammad, tidak disebut nama Muhammad, tidak disebut nama Nabi, tidak disebut Rasul, tidak ada kedudukan Nabi, tidak ada kedudukan Rasul, tidak ada nama Nabi Muhammad. Yang diperkatakan, yang diangkat, yang diperjalankan itu adalah hamba. Ingat itu betul-betul. Jadi Rasulullah itu diangkat, diperjalankan pada malam hari, pada martabat hamba, Malam ini juga dia mempunyai banyak maksud. Malam ini artinya kegelapan. Malam ini adalah kegelapan. Maksudnya hamba nih, bila dia diperjalankan pada malam hari, adalah meninggalkan kegelapan. Kegelapan ini selalu dikaitkan, malam ini selalu dikaitkan dengan kegelapan, zulumat. Jadi untuk kita menuju Allah, kita mesti keluar daripada kegelapan, menuju kepada Allah. Ada ayatnya, Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadz zulumati ilan nur. Maksudnya kita orang-orang yang beriman, Allah lah wali pada orang-orang yang beriman yang akan mengeluarkan kamu daripada kegelapan menuju kepada cahaya. Kegelapan itu dalam ayat ini dikaitkan dengan malam. Jadi ayat ini juga berkaitan dengan keluarnya diri kita daripada kegelapan menuju kepada Allah. Allah itu Allahu nurus samawati wal ard. Jadi kita menuju kepada Allah. Hamba itu menuju kepada Allah. Ini adalah intipati, the essence of the Isra dan Mi'raj itu sendiri. Kemudian Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Masjidil Haram pada Masjidil Aqsa. Apakah yang disebut dengan Masjidil Haram? Apakah yang dimaksudkan dengan Masjidil Aqsa? Masjidil Aqsa. Jadi pada pemahaman ramai orang, adalah Masjidil Haram itu merujuk kepada Mekah, merujuk kepada Ka'bah, kan? Dan Masjidil Aqsa itu adalah masjid yang berada di Palestina, di mana di situ Rasulullah mengimamkan seluruh para nabi sebelum Rasulullah naik ke langit. Disitulah disebut Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa yang dikatakan berada di Palestina. Kita perlu paham, selain daripada membawa makna fisikal, Masjidil Haram nih adalah masjid. Masjid maksudnya rumah Allah, masjid haram, masjid yang dimuliakan. Masjid haram nih adalah perkataan haram, masjid yang dimuliakan. Haram nih hormat, masjid yang dihormati. Apa yang dihormati? Tanda masjid itu dihormati, hendaklah masjid itu. Ada perintah selepas Nabi Ibrahim mendirikan Ka'bah tuh, maka diperintahkan tahara baiti. Maksudnya sucikanlah rumahku. Maksudnya sucikanlah rumahku, hormatilah rumahku, haramkan rumahku. Artinya ialah tahara. Ingatlah perkataan tahara baiti, sucikanlah rumahku. Maksudnya suci daripada syirik, suci daripada pemujaan yang lain selain daripada Allah, suci daripada pengabdian yang lain daripada Allah. Dan dulu secara fizikalnya dulu ada lebih kurang 360 berhala yang berada di Ka'bah itu sendiri. Di sekitar Ka'bah, termasuk di dalam Ka'bah itu banyak berhala-berhala. Jadi banyak berhala-berhala. Banyak berhala-berhala. Jadi berhala ini hendaklah dibuang. Berhala-berhala ini hendaklah dibuang, dibersihkan. Sucikanlah rumahku. Maksudnya pengabdian itu hendaklah kepada Allah tanpa adanya syirik. Begitulah
Begitulah juga sirah yang dilakukan oleh Nabi Ibrahim ini diteruskan pada ketika Fathul Makkah. Maksudnya pada pembebasan kota Makkah, pada selepas Rasulullah dapat menunaikan haji dan memasuki kota Makkah, maka di situ penduduk Makkah mereka melihat kedatangan Nabi dan rombongan mengerjakan haji itu dalam satu bilangan yang sangat besar. Ada perjanjian buat mereka masuk dalam keadaan aman. Tetapi apabila mereka melihat bahwa jumlah yang sangat besar itu, maka mengertilah mereka bahwa kedudukan Nabi dan sebenarnya Nabi sejak yang tidak mahu menguasai secara keras. Maksudnya akhirnya penduduk Mekah berserah diri, berserah kepada Rasulullah SAW, dan banyak yang masuk dalam golongan orang-orang yang masuk Islam dan masuk dalam golongan orang-orang yang beriman. Maka terjadilah pembebasan kota Mekah itu. Dan selepas terjadinya pembebasan kota Mekah itu, maka Rasulullah mengambil sirah Nabi Ibrahim ialah dengan membuang semua berhala-berhala yang berada di kota Mekah itu, yang berada di sekitar Ka'bah itu dibersihkan. Jadi pengulangan semula pengabdian itu. Itulah yang dimaksudkan dengan Masjidil Haram. Maksudnya Masjidil Haram ini adalah haram kita. Haram untuk kita sujud, beribadah, pengabdian selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Hanya Allah sahaja. Jadi ke Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa ni dari segi bahasa Aqsa ni, dia merujuk kepada yang jauh. Masjid terjauh. Masjid yang terjauh. Masjid yang paling jauh. Maksudnya dimanapun masjid itu berada, yang dekatkah, yang jauhkah, konsep dia tetap sama. Konsep dia tetap sama. Hendaklah kita dimanapun kita berada, hendaklah kita berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Serah diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Barulah kita, apabila kita sampai ke Masjidil Aqsa, dimanapun kita berada, kita sentiasa berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala, barulah tingkatan kita, makam kita, martabat kita sebagai orang yang beriman akan dipertingkatkan, akan naik. Dan kita sebenarnya, kita ini bermujahadah untuk menjadi hamba. Itulah perjalanan kita. Itulah yang tidak aku ciptakan jin manusia illa liya'budun, kecuali beribadah ataupun menjadi hamba kepada aku. So sekarang kita sebenarnya, perjalanan ini adalah menunjukkan bahwa kita mesti menuju kepada hamba. Jadi persoalan yang sekarang, coba kita pikir, adakah kita sudah mencapai tahap hamba? Adakah kita sudah mencapai tahap hamba? Tahap hamba nih, kalau yang orang mengikuti yang saya sampaikan, ilmu akhir zaman 41 sampai 45, perguruan Nabi Musa dan Khidir, begitu juga dengan 10 ayat pertama surah Al-Kahfi dan 10 ayat terakhir surah Al-Kahfi sebagai ilmu akhir zaman. Di situ saya telah menerangkan dengan jelas bahwa kedudukan hamba ini adalah kedudukan yang paling tinggi. Kedudukan hamba ini adalah kedudukan yang paling tinggi. Paling tinggi kedudukan hamba ini. Maksudnya, kalau kita kembali kepada Al-Quran, ini selalu yang saya ulang-ulang. Apabila orang Arab itu, diceritakan orang Arab Badui lah, diriwayatkan orang Arab Badui. Pada zaman Nabi, mereka ni datang kepada Rasulullah, kabilah-kabilah itu datang kepada Rasulullah dan menyatakan kami masuk. Mereka jumpa Rasulullah dan mereka masuk Islam.
Kemudian mereka mengatakan bahwa kami telah beriman. Apa dijawab di dalam Al-Quran? Katakanlah mereka, apa nih? Mereka tu baru Islam. Iman tu belum lagi masuk. Iman tu belum lagi masuk. Jadi maksudnya, ini ayat nih telah memberi petunjuk. Apabila kita masuk Islam, apabila kita sudah berserah diri, Islam ini artinya selamat, berserah diri, sudah kan? Islam dan berserah diri. Jadi maksudnya submission dia ada 5 tuh. So jadi 5 pengertian. Jadi kalau artinya bila kita sudah Islam, kita kena belum lagi mencapai tahap beriman. Dia ada lagi proses. Iman tu kena masuk dulu di dalam hati kita. Iman tu masuk dulu di dalam hati kita. Bila sudah masuk di dalam hati kita, barulah terjadi iman itu. Barulah dia jadi kepada kepercayaan. Barulah dia jadi kepada keyakinan. Jadi itulah di situ, ayat itu telah membicarakan soal bezanya antara Islam dan iman. Apabila ayat ini membezakan Islam dan beriman, maka dalam iman itu juga dia mempunyai peringkat-peringkat, tangga demi tangga, tangga demi tangga, tangga demi tangga, hinggalah sampai ke martabat hamba. Jadi kalau kita perhatikanlah tahap-tahap yang paling orang-orang kita cerita yang orang-orang yang beriman lah, orang-orang yang beriman. Tahap yang paling rendah adalah Hanif, golongan Hanif yang dia beriman kepada Allah. Apapun agamanya, tapi mereka berada di jalan yang lurus, mereka berada di jalan yang Hanif. Maka ataupun mereka masih meneruskan tauhid kepada Allah, mengesahkan Allah, pengabdian kepada Allah, tetapi mereka mungkin belum sampai Islam kepada mereka. Mereka adalah golongan yang Hanif, boleh jadi mereka ni yang seperti yang disebut di dalam Al-Quran adalah orang-orang terdahulu, ataupun orang-orang Yahudi, ataupun orang-orang Nasrani, ataupun orang-orang Sabi'in yang masih lagi mereka ditauhid kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan sebenar-benar tauhid. Tidak ada keraguan pada diri mereka. Coba baca ayat tersebut. Orang yang benar-benar beriman, yang bertauhid kepada Allah, mereka yang berjalan di dalam Hanif itu, mereka tidak ada keraguan. Jadi itulah kita golongan Hanif nih, ataupun golongan ahli kitab yang masih lagi tauhid kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita makan sembelihan mereka, halal mereka bersembelih, sebab mereka bila mereka sembelih binatang, mereka mengucap nama Allah, mereka tauhid kepada Allah, sembelihan mereka halal dimakan. Itulah kalau kita sebab kalau di negara kita mungkin kita tidak perasan, tapi kalau kita berada di luar negara, kita berada di negara Eropa, ataupun kita berada di benua Amerika, ataupun kita berada di tempat lain, yang mana kita adalah orang Islam itu adalah minoriti, maka kita boleh makan daging kosher. Sebab daging kosher ni daging yang disembelih yang mengikut piawaian Rabbai Yahudi ni. Rabbai Yahudi ni adalah ahli kitab yang masih lagi tauhid kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Jadi itu kita bicarakan. Maksudnya kita sudah kita kena selepas tu. Okey. Jadi kita ni tadi kita golongan Hanif. Lepas tu barulah golongan Muslim. Muslim ni adalah orang yang mengucap 2 kalimah syahadat. Islam ni juga artinya selamat, artinya sejahtera, artinya pengabdian, artinya penyerahan. Artinya juga telah
menyerah diri kepada Allah Subhanahu wa taala, submission. Dan juga dia adalah kepercayaan. Maka itulah arti Islam. Jadi Islam dari segi bahasa, kita kena ingat, dia ada dari segi bahasa. Islam dari segi bahasa. Adapun daripada syarak ataupun daripada ilmu fiqh, Islam adalah orang yang mengucapkan dua kalimat syahadah. Itulah Islam. Jadi selepas Islam, apabila masuk sudah kepercayaan itu, teguh sudah pendirian kita itu, percaya sudah kita, yakin sudah kita, keyakinan kita, betul-betul kita sudah faham terhadap Islam itu, maka barulah kita masuk ke tahap yang kedua. Itu apa tahapnya? Tahap mukmin, ataupun tahap orang yang beriman. Apa ni kan ada wal muslimin wal muslimat wal mukminin wal mukminat. Maksudnya ini tahap iman. Perempuan-perempuan muslim, lelaki-laki muslim, perempuan-perempuan muslim, perempuan-perempuan yang lelaki-laki yang beriman, perempuan-perempuan yang beriman. Maksudnya ini adalah tahap-tahap iman itu, tahap iman. Maksudnya selepas kita Islam, selepas kita berserah diri, baru ada kepercayaan. Kepercayaan itulah disebut iman. Semakin utuh dia akan menjadi mukmin. Kita dipanggil golongan mukmin. Selepas kita sudah masuk ke dalam mukmin, barulah kita menjadi muhajirin. Muhajirin ini maksudnya, muhajirin ini yang kita selalu paham, berpindah, keluar daripada satu kawasan kepada satu kawasan yang lain. Tapi sebenarnya kalau kita rujuk kepada Al-Quran, muhajirin ini maksudnya golongan yang berpindah. Maksudnya orang yang berhijrah. Orang yang berhijrah, orang yang berpindah kepada Allah. Maksudnya orang yang berpindah, berhijrah menuju kepada Allah. Berhijrah untuk mendekatkan diri kepada Allah. Maksudnya kalau dulu dia ada kekayaan tu dia bawa. Kalau dia terpaksa tinggalkan, dia tinggalkan. Kalau dia boleh bawa, dia akan bawa. Tapi kekayaan itu dia akan pergunakan untuk di jalan Allah. Di jalan Allah ni tidak semestinya dia di jalan Allah ni banyak. Bukan dia boleh membuat kerja-kerja kebajikan, membantu orang, memperbaiki diri, bukan menumpuk-numpuk semata-mata harta. Itu ada penghijrahan, berhijrah. Ataupun dia keluar daripada tempatnya. Jadi dia ini ada penghijrahan ini, dia merangkumi dua aspek. Penghijrahan fizikal dan juga penghijrahan spiritual menuju kepada Allah. Mendekatkan diri kepada Allah. Sebelum ni dia ada harta. Selepas ni dia akan berhijrah, dia akan lebih banyak berzakat, lebih banyak dia bersedekah, lebih banyak dia membantu. Begitu. Itu adalah penghijrahan. Berpindah daripada satu tempat ke tempat yang lain. Bila dia berpindah ke tempat yang lain, dia menjadi semakin baik. Menjadi seorang yang semakin mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, sama daripada amal perbuatannya ataupun ibadahnya. Itu adalah hijrah. Berhijrah. Selepas tu jauh perjalanan kita untuk menuju kepada hamba, bukan setakat pengakuan di lidah. Selepas daripada kita jadi muhajirin tu, kita menjadi mujahidin. Mujahidin ni orang yang berjuang menuju Allah, berjuang menuju Allah. Sanggup mengorbankan harta, nyawa, kedudukan semata-mata mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Bermujahadah, berusaha bersungguh-sungguh memperjuangkan keberdekatan untuk menuju kepada Allah Subhanahu wa taala, ataupun juga memperjuangkan agama yang dibawa ni. Memperjuangkan agama, mempertahankan kesucian dia adalah mujahadah.
mujahadah. Kita bermujahadah. Tidak semestinya mujahadah ni kepada perang. Bukan mujahadah ni asal disebut mujahidin, pergi perang, pergi tembak orang, pergi kasih mati orang, itu salah. Dalam Al-Quran disebut kalau kita membunuh satu nyawa tanpa hak, seolah-olah kita membunuh seluruh umatnya manusia. Jadi kita perlu paham mujahadah ini adalah kita berjuang. Kita berjuang untuk mendekatkan diri menuju kepada Allah. Kita bermujahadah, berterusan kita, berusaha dengan gigi. Barulah kita sedang dalam perjalanan menuju Allah. Itu dipanggil perjalanan menuju kepada Allah. Jadi muhajirin dan mujahidin ni, muhajirin dan mujahidin ini adalah perjalanan menuju kepada Allah dengan bersungguh-sungguh. Berhijrah, berpindah dan kemudiannya menuju kepada Allah. Itulah adalah proses kita. Masih lagi di peringkat yang awal. Masih lagi kita berada di peringkat awal. Jadi ayat-ayat ni kita boleh carilah di dalam Al-Quran ni. Selepas tu bila sudah kita berjuang, kita bermujahadah, hendaklah kita sentiasa mengingati Allah sebanyak-banyaknya. Menjadilah kita orang musabbihin. Musabbihin ni artinya kita orang-orang yang sentiasa di mulut, sentiasa kita mengucapkan Allah, sentiasa kita menyebut nama Allah, sentiasa kita bertasbih, memuji Allah pada siang, malam, dalam keadaan kita sedar, dalam keadaan kita rehat, sentiasa kita ingat kepada Allah. Kita sentiasa membesarkan keagungan Allah. Menjadilah kita orang musabbihin. Bila kita sudah menjadi musabbihin, bila kita menjadi orang musabbihin, kita akan menjadi orang muhsinin. Kita akan menjadi orang yang baik dulu. Maksudnya orang yang berbuat kebaikan. Ada orang susah, dia tolong. Ada orang cedera, dia bantu. Ada orang mengalami kepayahan hidup, kita membantu semampu kita mungkin. Kita ada berkawan, kita bergaul, kita menjaga pergaulan kita. Sesama manusia, sesama kawan, sesama masyarakat. Dalam negara pun begitu. Konsep dia. Kita berbuat kebaikan. Sentiasa kita jadi agen kebaikan. Sentiasa kita sebagai seorang yang menabur kebaikan. Kita kena jadi orang yang muhsinin dulu. Kita jadi orang yang muhsinin. Bila kita sudah jadi orang muhsinin ni, kita jadi orang muslihin. Tapi sebenarnya kalau yang betul, lepas kita musabbihin, kita jadi orang muslihin dulu. Orang muslim ini orang yang beramal soleh, orang yang buat perbuatan baik, orang yang menjalankan agamanya, orang yang menjalankan perbuatan, dia menjadi orang yang soleh. Dia menjalankan 5 rukun Islam itu, dia menjadi orang yang soleh, memperbanyakkan amal ibadat, beramal soleh. Soleh ini artinya kebaikan. Jadi soleh ini juga, selain daripada ibadah, perbuatan kepada sesama manusia itu, hablum minan nas ini pun juga adalah perbuatan soleh juga. Kita pecahkanlah dia dua. Hablum minallah dengan hablum minan nas. Hablum minallah merangkumi peribadatan, dan hablum minan nas adalah kebaikan kita sama makhluk. Maka kedua-duanya ni kena berjalan seiringan. Jadi disitulah dua perkara berjalan serentak adalah untuk kita menjadi muslihin dan muhsinin. Orang yang berbuat amalan soleh dan orang yang membuat kebaikan. Disitulah artinya hablum minallah, hablum minan nas. Barulah kita menjadi meningkat tahap kita. Daripada tahap Islam tadi awal-awal tu kan, daripada Islam kita masuk jadi Muslim, pada Muslim kita masuk jadi mukmin, daripada mukmin kita berhijrah, kita jadi muhajirin, baru kita jadi mujahidin, baru kita jadi musabbihin, orang yang bertasbih, baru kita jadi muhsinin dan muslihin. Jadi kebanyakan orang telah sampai ke level ini. Ramai yang sudah, alhamdulillah, ramai sudah yang sampai ke level ini. Apabila di antara
apabila kerap mengamalkan musabbih ini, orang yang sentiasa bertasbih dan dia sentiasa berbuat kebaikan, beramal soleh, dia menjaga hablum minallah dengan hablum minannas, dan apabila dia sentiasa pula dia bertasbih, lama-lama dia akan meningkat ada satu golongan dipanggil ahli zikir. Ahli zikir. Itulah ahli yang disebut tuh, yang mereka mengingati Allah tuh pada ketika mereka berdiri, duduk ataupun baring. Daripada orang musabbihin tuh dia akan jadi ahli zikir. Ada sebahagian mereka akan menjadi ahli zikir. Jadi ahli zikir nih lain lagi perjalanan dia. Perjalanan dia pun dia akan menjadi hamba juga. Jadi kalau orang yang ikut perjalanan biasa, dia akan jadi muhajirin, mujahidin, musabbihin, muhsinin, muslihin. Selepas tuh, ramai yang sampai ke level ini. Tapi ada satu level yang susah untuk dilepasi. Susah untuk ramai orang yang gagal. Satu, selepas menjadi muslihin dan muhsinin, ramai orang yang gagal selepas ini. Makam tersebut adalah makam mukhbitin. Orang-orang yang merendah diri. Orang-orang yang merendah diri. Masalahnya sekarang, ramai apabila dia beramal baik, dia menjadi muslihin, dia menjadi muhsinin. Dia mungkin mempunyai ilmu yang tinggi. Dia mungkin belajar PhD. Dia mungkin profesor doktor. Dia mungkin belajar di negara Arab. Mungkin dia seorang hufaz. Ataupun dia seorang al-hafiz. Mungkin dia seorang yang pandai bercakap Arab. Mungkin dia seorang yang fasih. Mungkin dia mempunyai keilmuan yang tinggi. Mungkin dia belajar 4 sanawi. Mungkin dia belajar di sekolah pondok. Mungkin dia belajar di darul Quran. Yang ada ilmu wahyu, dia ada ilmu hadis, segala macam ilmu. Tapi di sinilah ujian yang paling besar. Makam muhbitin. Ramai yang gagal. Makam muhbitin ini simple ya, makam merendah diri. Berapa ramai orang yang berilmu tinggi, dia gagal pada makam muhbitin. Terus teranglah, kita secara terbuka saja. Ramai yang gagal. Jadi macam mana kita mau naik kepada level yang lebih tinggi lagi? Muhbitin saja. Ya, muhbitin. Makam merendah diri. Jadi makam merendah diri nih, kalau kita lagi rujuklah, siapakah yang mula-mula tidak merendah diri nih? Siapakah yang mula-mula tidak merendah diri nih? Kita kena ingat, memang apa yang saya perkatakan nih sedap. Orang yang mula-mula tidak merendah diri semasa daripada penciptaan langit dan bumi, orang yang mula-mula sekali tidak merendah diri adalah iblis. Iblis dia tidak merendah diri, bahkan dia meninggi diri. Aba wastakbara, dia sombong, dia angkuh, dia takabur. Jadi inilah yang kita perlu pecahkan kita tuh. Kalau kita tidak melepasi makam mukhbitin nih, kita mencapai saja makam iblis. Kita mencapai hakikat iblis. Kita mencapai martabat iblis. Martabat iblis. Matlamat iblis. Orang yang pertama dihukumkan kafir juga adalah iblis. Kufur kafir ini adalah dia tidak nampak, tertutup, terhalang daripada apa yang ingin disampaikan. Apa matlamat Allah itu sebenarnya? Dia tertutup oleh kesombongannya. Ingat, martabat iblis yang mula-mula sekali adalah
Jadi yang kita kena hati-hati. Diri kita sendiri. Kita kena hati-hati bahwa aku, dia tunjuk diri dia, aku lebih baik daripada dia. Aku ini diciptakan daripada api. Dia, Adam, diciptakan daripada tanah. Aku lebih mulia daripada dia. Aku lebih baik daripada dia. Mungkin kita perkatakan hakikat iblis ni, itu ketika iblis ditanya kepada Allah. Allah bertanya kepada iblis, apakah yang menghalangimu daripada engkau sujud kepada Adam? Maka itulah jawapan iblis. Maka mereka banyak yang menyangka bahwa peristiwa ini berlaku dulu. Tetapi kita kena ingat, apa yang disebut dalam Al-Quran itu adalah pengulangan, pengajaran kepada kita. Kalau aku lebih baik daripada dia, kita tu berada di makam iblis ya. Kita berada di hakikat iblis, kita berada di martabat iblis. Itu kena hati-hati. Contohnya sekarang, kalau ada orang yang berpendapat, contohlah orang itu berpendapat kan, contoh dia berpendapat satu perkara lain yang tidak sama dengan pendapat kita. Maka saya pun berkatalah, saya rasa diri saya hebat. Saya cakap terus, saya belajar di Azhar. Apa yang awak cakap itu tidak betul. Sedangkan kebenaran itu adalah milik Allah Subhanahu Wa Taala. Kebenaran milik Allah Subhanahu Wa Taala. Terutama dalam masalah-masalah, kita sebutlah masalah-masalah fiqh, kan? Masalah-masalah fiqh. Dalam menentukan, contohlah, kita dalam menentukan kadar zakat itu, berapakah jumlah zakat? Haulnya sudah ramai sudah yakin cukup setahun. Berapa kadar dia punya amount itu, kadar jumlah dia yang layak dikenakan zakat. Berapa jumlahnya? Berbeza. Jadi, ataupun kalau kita tengok hukum, orang yang mencuri, berapakah jumlah nilai yang dicuri itu yang boleh dia menyebabkan dia dijatuhkan hukum? Pendapat berbeza-beza, masing-masing berbeza-beza. Paling simple saja pun, paling simple lah, yang kita paling dekat dengan kita lah. Kita mau solat, batal atau tidak tersentuh seorang lelaki mengambil wuduk tersentuh dengan ataupun bersentuhan dengan perempuan ataupun dengan wanita, batal atau tidak wuduknya? Kita ada 4 mazhab yang utama. Setiap mazhab pun mempunyai pendapat yang berlainan. Masing-masing ada hujah, masing-masing ada dalil, masing-masing ada dia punya daripada dalil daripada Al-Quran dan juga daripada hadis, dan daripada sirah Nabi ataupun daripada sunnah Nabi. Masing-masing ada dia punya pendapat. Begitupun tidak ada satu pendapat yang mutlak, yang betul-betul tepat. Jadi kita ni dinasihatkanlah kita mengikut mana yang dekat dengan kita ataupun yang umum, yang ramai. Jadi sekarang cerita dia ialah sekarang ni ada golongan lah, ataupun bukan golongan lah. Maksudnya kalau kesnya begitu, contoh lah, satu orang tu dia berpendapat tidak batal wuduk, jika bersentuhan lelaki dan perempuan. Maka satu orang membantah. Apabila dia cakap, maka keluarlah ego, keluarlah takabur, keluarlah sombong. Daripada kitab ini, daripada riwayat ini, daripada kitab ini, daripada pendapat imam ini, semualah disebut berdasarkan ilmu
syariat, berdasarkan ilmu fiqh, maka dia membenarkan. Dan dia tidak membenarkan pendapat orang lain. Tidak membenarkan pendapat orang lain. Bila dia ditentang, dia jadi ego. Dia jadi sombong. Aku lebih baik daripada kamu. Aku lebih pandai daripada kamu. Aku sekolah tinggi daripada kamu. Kitab aku lebih, hadis yang aku bawa lebih kuat. Lebih, lebih sahih. Sebab tu pendapat dia lebih disepakati, telah mencapai ijma', begitu. Dan dia tidak membenarkan pendapat orang lain. Ini kena hati-hati, kena berhati-hati dalam kita berhujah, dalam kita berdebat, dalam kita berdiskusi, dalam kita berbincang berbagai ilmu. Kita kena hati-hati. Jangan sampai kita merasa diri lebih hebat. Jangan sampai kita merasa diri kita lebih pandai, lebih hebat, lebih baik daripada dia. Ataupun sesiapa pun kita bandingkan diri kita. Karena itu adalah hakikat iblis. Hakikat yang tertutup. Hakikat kufur. Hakikat kufur, ya. Ini lagi panjang lagi ceritanya nih. Panjang lagi ceritanya. Hakikat kufur nih, panjang ceritanya. Hakikat sombong nih, panjang lagi ceritanya. Tidakkah kita pernah berpikir di aras tinggi, ya? Diberitakan iblis itu berpuluh ribu tahun, bahkan beratus tahun, ataupun beribu-ribu tahun, yang kita tidak dapat hitung. Sentiasa dia sujud kepada Allah, sentiasa dia beribadah kepada Allah, sentiasa dia mengagungkan nama Allah, kan? Sehingga dialah yang paling hebat, dialah yang paling mulia di kalangan para malaikat itu, kan? Tiba-tiba sekali saja dia tidak mau sujud kepada Adam. Sekali saja dia tidak sujud kepada Adam, maka dijatuhkan dia hukum kafir. Jatuhlah kafir kepada iblis itu. Pernahkah kita terfikir dosa apa yang paling besar tuh? Sehingga segala perbuatannya tidak diampunkan. Coba cek balik dalam Al-Quran. Apa dosa? Aku mengampunkan semua dosa. Aku mengampunkan semua dosa. Ada ayatnya, kan? Aku mengampunkan semua dosa, melainkan dosa syirik. Aku mengampunkan semua dosa, melainkan dosa syirik. Jadi berhati-hati. Dosa takbur, aba wastakbara nih. Aku lebih baik daripada dia. Pada pahaman syariat, dia adalah keingkaran. Dia adalah kekufuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi pada makam hakikat itu adalah satu kesyirikan yang besar. Ini dalam ilmu tauhid. Itulah hakikat iblis. Itulah makanya iblis terus jatuh kafir. Sebab apa yang diperbuat itu adalah hakikat syirik sebenarnya. Nanti kita cerita benda nih. Ini memang sentap, betul-betul sentap. Hakikat iblis itu sebenarnya hakikat kesyirikan. Itulah dia terus jatuh kufur. Itulah dia terus jatuh kafir. Selepas dia menyebut, aku lebih baik daripada dia. Jadi apabila kita sudah melepasi makam muhbitin nih, barulah kita masuk lagi ke makam yang lain. Tadi kita sudah buang martabat iblis, hakikat iblis. Barulah kita masuk qanitin, maksudnya golongan yang betul-betul taat, tulus-bulus taatnya.
Tidak, ketaatannya itu bukan disebabkan, bukan dikarenakan, bukan diada-adakan. Dia satu ketaatan yang suci, murni, tulus. Barulah dia akan mudah memberi. Munfiqin, orang yang menafkahkan, orang yang meninfak. Sebab dia sudah tahu hakikat bahwa apa yang dimiliki dirinya, apa yang dia ada, termasuk dirinya, hartanya, dan segala apa yang ada di tangannya, itu sebenarnya bukan miliknya pun. Dia hanya memegang amanah. Jadi tugas orang pemegang amanah ini mengagi-agikan amanah itu kepada yang memerlukan. Menjadilah dia orang munfikin, orang yang menginfak dengan ikhlas, ya. Selepas itu sentiasalah dia menjadi orang yang mustaghfirin, orang yang sentiasa memohon ampun, orang yang sentiasa memohon ampun. Dia tahu setiap saat, setiap detik, setiap ketika dia melakukan, sama ada dia sadar atau tidak, dia merasai bahwa dia melakukan kesalahan. Mungkin dia merasakan dia tidak berada di atas jalan Tuhan. Maka sentiasalah dia beristighfar untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita perlu ini perkara istighfar nih. Orang berpikir istighfar nih memohon ampun. Ya, istighfar itu memohon ampun. Istighfar tuh. Tapi kita kena ingat istighfar juga kita membawa maksud adalah menyerah diri, berserah. Menyerah itu adalah juga termasuk dalam mustaghfirin. Maksudnya kita serahkan diri kita kembali kepada Allah. Itulah ada mustaghfirin. Lepas mustaghfirin nih, kita juga mutawabin. Mutawabin nih orang-orang yang bertaubat. Taubat nih, bertaubat maksudnya memohon ampun daripada semua kesalahan. Memohon ampun. Tapi makna sebenar taubat nih, makna sebenar taubat adalah kembali kepada Allah. Itulah. Istighfar, serah diri kepada Allah. Taubat, kembali kepada Allah. Ini ada satu perbincangan. Ini perbincangan mustaghfirin dan mutawabin ini masuk di dalam ilmu jalan kembali kepada Allah. Selepas itu, bila kita mengamalkan itu, barulah kita jadi siddiqin, orang-orang yang benar, atau dipanggil orang-orang kebenaran. Orang-orang yang kebenaran. Tahu sudah kita hakikat ketuhanan, hakikat penghambaan, hakikat alam ini. Kita tahu sudah. Maka barulah kita naik ke makam siddiqin. Orang yang benar. Orang yang benar. Jauh perjalanan, luas pemandangannya. Tadi kita baru kita siddiqin, baru kita jadi orang yang benar, barulah kita sampai, bila kita sudah benar, barulah kita boleh jadi orang yang sabar. Sebab kita sudah tahu qada dan qadar Allah tuh jalan ceritanya. Qada dan qadar yang baik, yang buruk, yang terjadi itu adalah jalan cerita Allah. Adalah kehendak Allah. Matlamat Allah untuk menjadikan sesuatu itu terjadi, buruk dan baik itu terjadi. Buruk dan baik itu memang yang buruk tetap buruk, yang baik tetap baik, tetapi menjadi ujian kepada kita. Menjadi orang yang sabar. Untuk mencapai sabar ini susah nih. Melepasi itu baru kita boleh jadi orang yang sabar. Baru kita masuk dalam golongan orang yang sabirin. Itu juga antara ilmu yang dipelajari oleh Nabi Musa kepada Khidir. Nabi Musa kepada Khidir, selepas selesai, sebab Nabi Khidir memberitahu bahwa engkau tidak akan sabar terhadap sesuatu. Bagaimana engkau sabar terhadap sesuatu
mengenai satu perkara yang engkau tidak mengetahui secara meliputi. Sudah sampai ilmu sabar nih. Bila sudah sampai ilmu sabar, macam Nabi Musa tu diuji dengan tiga ujian pengajaran yang dibawa oleh Khidir itu. Kalau mau tahu lanjut, sila periksa saya punya wall di FB ataupun di YouTube channel saya berkaitan dengan perguruan Nabi Musa kepada Khidir. Selepas 1 hingga 3, selepas dia mempelajari ujian 1 hingga 3 tu, ada 3 peristiwa yang besar terjadi antara Nabi Musa dan Khidir, barulah Nabi Musa menjadi orang yang sabar, menjadi seorang yang akhirnya dia akan menjadi hamba. Sebab tamat perguruan tu dia telah mendapat 3 ilmu utama, yaitu ilmu laduni, ilmu takwil, dan ilmu zikir. Dirangkumkan jadi ilmu laduni. Sepenuhnya dia dapat. Macam mana tanda yang dia dapat, kita kena teliti video ataupun video saya yang lalu atau live saya yang lalu yang ada di wall Facebook saya dan juga di wall Facebook dan juga YouTube saya ya. Ilmu sabar. Barulah artinya kita tengok yang kita tengok daripada ayat yang waktu Nabi Musa tu belajar. Aku ingin belajar ilmu supaya aku jadi rasyada. Maksudnya ilmu yang menjadi petunjuk, ilmu jadi pedoman. Jadi maksudnya Nabi Musa tu belajar dengan seorang hamba, hamba kami yang diberi rahmat. Hamba yang diberi rahmat ini adalah mursyid. Dia yang memberi petunjuk. Inilah yang dipanggil guru mursyid. Guru mursyid. Jadi selepas bila dia sudah menjadi berguru dengan mursyid, maka disitulah barulah terbuka jalan kehambaan. Bila kita berguru dengan mursyid, barulah dibukakan kita jalan hamba. Jadi jalan hamba nih, itulah 3 ujian tuh. Mutawakkilin. Menjadilah kita hamba yang bertawakal. Hamba yang bertawakal ni maksudnya berserah diri sepenuhnya kepada Allah. Apapun yang terjadi, maka kita serah kepada Allah. Di masa kita menerima ancaman musuh, di masa kita menerima ancaman fitnah, di masa kita melalui perkara yang susah, di mana kita mengalami perkara yang mustahil, di mana kita menghadapi bahaya, di saat bahaya ataupun di saat bahagia, kita diuji dengan kebaikan, kita diuji dengan keburukan, kita diuji dengan segala hal, penyakit, wabak, atau apa sekalipun. Di situ kita sentiasa berserah kepada Allah, sentiasa yakin dengan takdir Allah Subhanahu wa taala, maka barulah kita menjadi hamba yang bertawakal. Itu barulah kita naik ke level hamba. Dia banyak peringkat lagi, hamba yang bertawakal. Lepas itu kita sudah menjadi orang yang bertawakal, barulah kita jadi hamba yang yakin. Hamba yang yakin. Muttaqin. Muttaqin ni macam cerita Nabi Ibrahim. Wahai Allah, perlihatkanlah aku kekuasaanmu. Ditanya lagi dengan Allah, wahai Ibrahim, tidakkah engkau yakin? Dijawab oleh Nabi Ibrahim, supaya aku bertambah keimananku. Maksudnya muttaqin ini adalah satu tahap yang tinggi. Kita menjadi betul-betul yakin, muttaqin. Itu adalah martabat hamba, label hamba. Untuk kita naik jauh tu dari tadi kita ulang balik Islam, mukmin, jadi muhajirin,
Lepas tu jadi apa ni, berperingkat, lalu jadi sabirin. Barulah kita masuk ke dalam makam hamba muttaqin. Jadi bukan sedang untuk kita mencapai martabat hamba nih. Bila kita sudah mencapai muttaqin itu, barulah kita jadi muhtadin. Orang yang benar-benar mendapat petunjuk. Orang yang sentiasa diberi petunjuk oleh Allah. Sentiasa mendapat panduan daripada Allah. Setiap detik, setiap masa, setiap ketika. Sentiasa kita mendapat petunjuk daripada Allah. Barulah kita jadi hamba yang muhtadin. Orang yang diberi petunjuk. Orang yang mendapat petunjuk. Orang yang beriman akan mendapat petunjuk. Tapi hamba yang mendapat petunjuk adalah golongan muhtadin yang sentiasa diberi petunjuk. Itu ada beza dia. Kemudian daripada muhtadin, barulah kita akan jadi mukramin. Orang yang dimuliakan oleh Allah. Orang yang disayang oleh Allah. Allah yang tinggikan martabat kita. Mungkin pada pandangan manusia atau pandangan orang awam, orang tidak dapat mengesan. Tetapi kedudukan kita itu sentiasa tinggi. Orang yang dimuliakan Allah, orang yang disayang oleh Allah adalah golongan hamba. Hamba yang mukramin. Hamba yang mukramin. Dan seterusnya hamba yang tinggi lagi, semakin tinggi hamba itu adalah hamba yang ikhlas, mukhlisin. Ini kedudukan hamba yang tinggi, mukhlisin. Dia ikhlas nih. Dia benar-benar dia ikhlas. Jadi bila dia sudah ikhlas, kalau betul sudah ikhlasnya, barulah dia mencapai hamba sebenar hamba. Hamba sebenar hamba ini adalah hakikat hamba yang paling tinggi. Hakikat hamba yang paling tinggi adalah hamba sebenar hamba. Mukhlisin, ikhlas. Hamba yang ikhlas. Jadi kita tengok hamba yang ikhlas nih. Kedudukan hamba yang ikhlas nih, apa kedudukannya? Selepas dialog antara iblis dan juga Allah Subhanahu wa taala, iblis pun berkata, aku akan menyesatkan ramai daripada keturunan Bani Adam nih. Aku akan sesatkan ramai. Aku akan sesatkan dengan ramai. Ya. Apa dibalas oleh Allah? Engkau tidak akan, engkau iblis kan? Engkau tidak akan dapat memberi kesan, engkau tidak memberi bekas kepada hamba-hambaku yang ikhlas. Hamba-hambaku yang ikhlas. Hamba-hamba yang ikhlas tidak dapat diganggu-gugat oleh iblis. Tidak dapat diganggu-gugat oleh syaitan. Siapakah hamba-hamba yang ikhlas nih? Siapakah hamba-hamba yang ikhlas nih? Hamba-hamba yang ikhlas ini adalah hamba-hamba yang telah mencapai pengabdian kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa syirik. Inilah hamba yang ikhlas. Hamba yang ikhlas ini sudah tidak ada syirik lagi. Bersih sebersih-bersihnya. Inilah hakikat hamba. Hamba sebenar hamba. Jadi hamba sebenar hamba itulah inilah hamba yang kami perjalankan. Maha Suci yang telah memperjalankan hamba pada malam hari daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Hamba ni juga kedekatan hamba ni. Apabila hambaku bertanya kepadaku, sesungguhnya aku dekat. Apabila hambaku bertanya kepadaku, sesungguhnya aku dekat. Bukan dikatakan
bukan dikatakan orang Islam, orang Muslim, orang mukmin, bukan dipanggil orang muksinin, orang muslimin, orang mukbitin, kan yang peringkat-peringkat iman tadi itu kan. Orang solihin, orang sabirin, tidak. Disebut sekiranya hambaku bertanya. Hamba aku bertanya, katakanlah aku dekat. Maksudnya yang dekat kepada Allah itu adalah hamba. Jadi merungkai penutup. Berapa dekatkah hamba itu dengan Tuhannya? Berapa dekatkah hamba itu dan Tuhannya? Dan ini adalah penutup. Dan ini adalah matlamat. Matlamat. Maksudnya kemuncak, penutup, penghujung terhadap peristiwa Isra Mi'raj itu sendiri. Apa dia punya penutup? Nah, ini yang jarang diberitahu. Kita tengok untuk kita tahu apa yang sebenarnya berlaku. Bagaimana dekatnya hubungan hamba itu dengan Tuhannya. Kita perlu rujuk kepada kita tengok di sini. Nanti benda yang saya sampaikan nih jarang disampaikan ataupun tidak disampaikan secara terbuka. Ada disampaikan tapi tidak secara terbuka. Jadi kita berpikir secara kita tengok kepada ayat ini. Di manakah peristiwa Rasulullah SAW itu menghadap Allah di dalam Al-Quran? Pada ketika Isra dan Mi'raj itu, di manakah kedudukannya Rasulullah SAW menghadap Allah Subhanahu Wa Taala? Bagaimanakah kedekatannya? Apakah keadaannya? Jadi kalau kita betul-betul mau tahu, kita bacalah surah An-Najm. Surah An-Najm bermula daripada ayat yang ke-8. Kalau itu betul, dia bermula lagi daripada ayat pertama tuh sampailah ayat 14. Disitulah bagaimana keadaan Rasulullah SAW menghadap Allah tuh, apa keadaannya, bagaimana kedekatannya. Jadi kita baca ayat yang ke-8. Ayat ke-8 loh. Ke-7. Bila ayat ke-8 itu disebut, kemudian dia mendekat
lalu bertambah dekat. Maksudnya dekat tuh semakin dekat lagi. Dekat tuh semakin dekat lagi ya. Ayat yang ke-8. Sehingga jaraknya, dia ingat, sehingga jaraknya seperti 2 busur panah atau lebih dekat lagi. Dia menggunakan perkataan qausain nih. Maksudnya dekat tapi ada 2. Dekat sangat hampir tapi ada 2. Itulah yang diistilahkan sangat rapat, dekat, sangat dekat. Dekat tapi tidak berpadu, jauh tapi bersentuhan. Maksudnya sangat rapat, sangat dekat. Sangat dekat. Itulah sebenarnya hubungan hamba dengan Tuhannya. Sangat dekat. Lebih dekat lagi daripada 2 busur panah. Fa'ahwa ila abadihi ma auha. Lalu disampaikan wahyu kepada hambanya tentang apa yang diwahyukan. Inilah kemuncak kepada Isra Mi'raj itu. Connection, relation, direct communication, without barriers, without hijab, without sutrah, direct. Inilah dipanggil langsung, ilmu langsung. Ilmu langsung ini namanya. Hubungan hamba dengan Tuhannya. Dan di situ makazaba fuada maroya, roa, hatinya. Maksudnya memandang tuh hatinya. Mata hati itu yang memandang. Makazaba fuada, makazabal fuada, fuadu maroa. Fuadnya tidak mendustakan apa yang dilihat. Maksudnya yang memandang tuh hati, mata hati. Kita kan dalam hati, hati ini dia banyak. Dia ada sudur, dia ada kolbi, dia ada lub, dan yang paling tinggi adalah mata hati, fuad. Fuadnya tidak mendustakan apa yang dilihatnya. Maksudnya mata hati kita itulah yang mampu memandang ketuhanan. Itulah sebenarnya barang siapa yang buta di dunia, pastilah dia buta di akhirat. Buta tuh dia tidak dapat memandang Allah Subhanahu wa taala. Mata hati tidak dapat memandang. Tidak dia kenal Allah Subhanahu wa taala. Dan saya akhiri live saya nih. Ini satu perkara yang besar juga. Pada suatu hari sahabat ini berkumpul dengan Nabi ketika itu bulan purnama, cantik bulan purnama. Bulan purnama itu cantik. Jadi Rasulullah memberi satu clue. Apakah yang dapat menghalang engkau memandang macam bulan yang purnama itu, ataupun matahari yang penuh itu, apakah lagi yang dapat menghalang engkau memandang? Maka tidak ada sudah yang menghalang pandangan itu. Itu perumpamaan kepada mata hati yang memandang, maksudnya mata zahir ini memandang bulan penuh, atau mata zahir ini memandang matahari yang penuh. Kita nampak segala-galanya, terang dan jelas. Mata zahir kita nampak terang dan jelas. Maka Nabi pun mengatakan nanti di hari kiamat orang akan dipanggil. Tuhan, tiap-tiap Tuhan tuh akan datang kepada yang dia sembah-sembah tuh akan datang kepadanya.
Maka orang yang menyembah matahari, dia ikutlah matahari. Orang yang menyembah bulan, dia ikutlah bulan. Orang yang menyembah berhala, dia ikutlah berhala. Sekali semua sudah ikut sembahan-sembahan itu, maka tinggallah umat inilah, umatlah yang umat Islam inilah, umat Islam ni kan. Maka datanglah kepada mereka, Tuhan, akulah Tuhan kamu. Mereka kata bukan. Ini bukan Tuhan kami yang kami kenal. Dengar betul-betul tu, bukan Tuhan yang kami kenal. Maka kemudiannya Allah tu memperkenalkan dirinya yang perkara yang mereka kenal sebelum ini. Barulah mereka mengaku engkaulah Tuhan kami. Engkaulah Tuhan kami. Itu dia. Jadi kalau kita tidak kenal sekarang, bagaimana kita kenal di akhirat? Siapa yang buta di dunia, maka buta juga di akhirat. Ada juga yang orang yang pernah dulu saya berkata begitu kan. Ada orang buat kesimpulan begini, alah, tak payahlah tu dia bilangnya. Nanti kita di hari kiamat kan, kita jumpa juga tu Tuhan, dia cakap. Kita jumpa juga Tuhan. Semua manusia dia bilangnya akan jumpa Tuhan. Saya kata tidak. Saya bantah pendapat kamu dengan ayat Al-Quran. Saya bantah pendapat kamu dengan pendapat Al-Quran. Dia lepas tu dia diam sudah. Dia diam. Sebab dia mengatakan nanti semua dia bilangnya kan, bukankah dia bilangnya nanti pada hari kiamat. Pada hari kiamat semua orang akan berhadapan dengan Tuhan. Semua orang akan diadili. Maka di hadapan Tuhan itu diadili. Tentunya dulunya semua manusia akan berhadapan dengan Tuhan. Saya kata tidak. Saya cari dulu kalau tidak silap. Ada ayat yang saya berhujah tu. Lama sudah saya berhujah tu. Kita pergi penamat sudah ni, mau habis sudah. 1 jam sudah kita. 1 jam lebih. Tidak silap. Saya cari dulu. Mana sudah tu, sekejap ya. Sekejap. Oke, jadi saya katakan, saya beritahu, sesiapa yang buta di dunia, maka butalah dia di akhirat. Sesiapa yang tidak mengenal Allah dengan mata hatinya ataupun dengan kulubnya di dunia ini, ya, maka dia tidak mengenal Allah, maka dia tidak akan mengenal juga di akhirat. Jadi bila saya katakan begitu, ada orang membantah saya. Saya bagi tahu itulah dia cakap ataupun beberapa orang ni mereka berkata tidak, di hari akhirat semua orang akan berhadapan dengan Tuhan. Semua orang akan dapat melihat Tuhan. Sebab semua orang akan diadili segala perbuatannya, dia masuk surga ke masuk neraka. Saya kata tidak, sekali-kali. Saya bagi tahu surah Al-Qiyamah ayat 22, ya. Di nikmat yang paling besar, wajah orang yang berada di dalam surga itu berseri-seri kerana mereka memandang Tuhan mereka. Itulah nikmat yang paling besar di dalam surga, dan itu adalah surga, sebenar surga, memandang wajah Allah itu. Kita kembali kepada Allah, itu adalah surga yang sebenar. Jadi orang yang tidak mengenal Tuhan, orang yang hatinya tertutup, orang yang fuadnya tertutup, yang tertutup ni adalah orang yang kafir.
Itulah orang yang kafir yang sebenar, yang tertutup daripada memandang wajah Allah, yang tertutup daripada melihat kebesaran Allah, yang tertutup daripada mengenal Allah. Itulah ada orang-orang yang buta di dunia dan buta dia di akhirat. Apa dalilnya? Kita rujuk kepada surah Al-Mutaffifin ayat ke-14 dan ayat ke-15. Sekali-kali tidak. Bahkan perbuatan mereka itulah yang menyebabkan hati mereka. Di sini digunakan perkataan kulub. Hati mereka telah tertutup. Maksudnya mata hati itu tertutup. Dan pada qala innahum an rabbihim yawma idzil lamahjubun. Sekali-kali tidak. Tidak, maksudnya tidak yang dia punya nih kala nih, maksudnya kala artinya betul-betul tidak dibenarkan, tidak diberi peluang sedikit pun. Maksudnya sekali-kali tidak. Pada hari itu mereka dihalang, mereka terhalang, mereka ditutup daripada memandang wajah Tuhannya. Inilah orang yang buta. Inilah hakikat buta. Di dunia dia tidak kenal Allah, di akhirat dia tidak kenal Allah. Jadi perjalanan Isra Mi'raj ini adalah satu perjalanan menaiki makam hamba hingga mengenal Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar kenal. Dengan sebenar-benar kenal. Kenal ya, mengenal kita dengan mata hati. Mengenal kita dengan mata hati. Mata hati ini bersih apabila tidak kulub kita bersih. Itulah perumpamaan orang kafir itu sampai disebut kulub saja. Ini kena indahnya bahasa Al-Quran. Orang kafir tidak dapat memandang Allah karena kulub mereka kotor. Makam hamba itu fuadnya tidak mendustakan apa yang dilihatnya. Itu tinggi. Maksudnya 4 peringkat hati ini, kulub, sudur, lub dengan fuad. Saya ulang lagi balik. Ini kolbi, kulub nih, kolbi ini adalah seumpama rumah, darah, rumah. Di situ bercampur segala kekotoran, kotor. Jadi kalau dia dibersih, dia akan jadi jernih. Dia itu kulub. Adapun sudur itu adalah tempatnya was-was, tempatnya pikiran kita bercampur baur, sebab tidak murni. Di situ kita dengar was-was jin, was-was yang datang daripada syaitan. Itu adalah ruang pikiran kita, sudur nih, pikiran yang berkecamuk, pikiran yang macam-macam. Sebab kan, dan kami ilhamkan kepada manusia itu yang baik dan yang buruk. Di sinilah. Kalau kita sudah dapat kasih bersih benda nih, barulah kita pergi lub. Di sinilah lub ini, maksudnya kata hati yang paling dalam. Maksudnya itu adalah petunjuk daripada Allah. Di sinilah, di lub inilah kita menerima ilham yang baik daripada Allah, kita menerima huda daripada Allah, kita menerima rasyad daripada Allah. Inilah, di sinilah kita, kedudukan kita. Lepas ketiga nih bersih, barulah fuad. Barulah terang mata, terang fuad itu untuk kita melihat kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Inilah 4 peringkat hati yang perlu disucikan untuk kita sampai kepada martabat hamba. Adapun orang-orang yang kafir, orang-orang yang jahat, kotor hatinya, kulubnya kotor, kulubnya tertutup. Apakan lagi perumpamaan Al-Quran nih, kalau kulub tertutup, semua yang 3 nih, yang lebih dalam nih, tentulah kotor, tertutuplah, tertutup segala-galanya. Itulah kulub mereka tertutup, nanti di akhirat mereka tidak akan mampu, maka tidak dibenarkan pun
Mereka tidak ada peluang pun untuk melihat Allah. Itulah tahap manusia. Inilah sebenar-benarnya Mi'raj. Sebenarnya Mi'raj adalah perjalanan seorang manusia mencapai tahap hamba untuk mengenal Allah dengan sebenar-benar kenal. Dengan sebenar-benar kenal. Ini satu benda yang jarang diceritakan, jarang diulas, jarang dipahami. Macam hadis yang tadi itu, apakah yang dapat menghalang kamu kalau kamu melihat bulan mengambang penuh terang ataupun matahari terang benderang? Tidak ada yang tidak boleh menghalang. Awan-awan yang meliputi pun tidak, dia akan terang jelas. Begitulah perumpamaan bila mata hati memandang kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Jadi nikmat yang paling besar adalah mata hati ini memandang. Di surah Al-Qiyamah tuh, ahli-ahli surga tuh nikmat yang paling besar adalah memandang Allah Subhanahu wa taala. Inilah surga, sebenar surga. Ini adalah perjalanan. Ini adalah satu perjalanan Mi'raj itu sendiri. Jadi kalau kita Isra dan Mi'raj itu kita pandang daripada hakikat spiritual dan perjalanan. Makam-makam itu naik. Setiap langit itu adalah makam-makam. Setiap langit itu ada nabinya, dan setiap nabi itu ada makam-makamnya. Makam sebelum nabi-nabi sebelum ni, Nabi Adam, Nabi Musa, kalamullah, kan? Semua ada. Semua berjumpa nabi. Tiap-tiap langit itu ada nabinya. Maksudnya ini adalah cerita. Itu adalah cerita. Tapi yang saya bawakan ni adalah dia punya essence of the journey. Apa sebenarnya yang ingin disampaikan? Apa sebenarnya yang ingin diberitakan? Apa sebenarnya apabila peristiwa Isra dan Mi'raj ini terjadi kepada Rasulullah SAW? Apakah pengajaran apakah intipatinya? Kita kan katakan kita ingin, kalau kita ingin jadi umat Nabi, kita ingin jadi umat Rasulullah, kita kena ikut dia. Jadi inilah jalan Isra Mi'raj ini yang kita kena ikut untuk kita mencapai tahap hamba sehingga kita mengenal Allah dengan sebenar-benar kenal. Itulah Isra dan Mi'raj yang sebenar. Itulah Isra Mi'raj yang sebenar. Isra Mi'raj yang sebenar. Tidak ada lagi yang lain. Itulah adalah Isra Mi'raj yang sebenar. Yang lain tuh yang orang beritakan perjalanan Nabi, jumpa ini, jumpa itu adalah gambaran-gambaran untuk kita mendapat mendapat ilmu, mendapat pengajaran. Tetapi apa yang saya sampaikan ni adalah the essence. Apa sebenarnya intipati? Apa sebenarnya perjalanan itu? Kenapa dia diceritakan di dalam Al-Quran? Kenapa ada surah Al-Isra dan juga surah yang Al-Najm itu? Disitulah hubungan hamba tuh. Jadi kita akan dapat tahu bahwa kita ni dikurniakan di dalam tubuh badan kita ni, kita dikurniakan banyak deria, deria rasa, deria melihat, deria mendengar, deria menghidup, kan? Deria sentuhan, kan? Tetapi ada satu deria yang tidak pernah berbohong dengan kita, yang boleh memandang segala-galanya. Itu adalah kita kena cari, kita kena tajamkan, kita kena bersihkan. Itu adalah mata hati kita, fuad kita. Jadi kalau kita dapat menghayati perjalanan Rasulullah SAW ini, itu adalah satu perjalanan selain daripada perjalanan fisikal yang dilakukan oleh Rasulullah SAW, itu adalah juga satu perjalanan spiritual, satu perjalanan kerohanian, satu perjalanan pembersihan, kan? Kan bukankah Rasulullah disucikan hatinya
dicuci dulu, barulah diangkat ke langit. Penyucian itu. Jadi ada lagi pencucian itu. So kita tengok dalam ayat selepas Nabi Ibrahim itu, menyiapkan bangunan Ka'bah itu, tahara baiti, sucikanlah rumahku. Maksudnya sucikanlah ibadah. Pengabdian kepada Allah Subhanahu wa taala itu hendaklah tanpa syirik. Barulah kita boleh berperingkat menaiki makam hamba. Inilah yang kita kena bersihkan diri kita. Kita kena bersihkan diri kita untuk menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah kita akan jadi muhajirin dan mujahadah menuju kepada Allah. Masih lagi kita berjuang. Itu saja. Jadi salam mahal hijrah. Salam Isra dan Mikraj bagi tahun 2021 ini. Semoga apa yang saya sampaikan ini menjadi titik, menjadi satu pedoman untuk kita berpikir lain daripada yang lain. Berpikir sesuatu yang di luar daripada penyampaian sebelum ini. Kita perlu melihat ilmu Allah ini sangat luas. Ilmu Allah ini sangat luas. Ilmu Allah sangat luas. Jadi ceritanya kita hendaklah memandang satu peristiwa yang diceritakan di dalam Al-Quran, yang diceritakan pada hadis-hadis Nabi itu, dia mempunyai banyak. Kita perlu memandang daripada berbagai kacamata. Kita boleh memandang daripada syariat, kita boleh memandang daripada fiqh, kita boleh memandang daripada sunnah, kita boleh membaca daripada hadis-hadis Nabi, kita boleh membaca daripada kisah-kisah yang disebutkan di dalam kitab, tetapi kita juga kena mempelajari apakah yang sebenarnya yang berlaku. Kisah itu diceritakan di Al-Quran, tentunya ada pengajarannya. Seumpama ketika Nabi Musa melihat api, kemudian dia pun memberitahu kepada istrinya, sesungguhnya aku melihat sesuatu. Aku ingin datang ke sana, aku akan menuju kepadanya supaya aku dapat petunjuk. Kemudian Nabi Musa pun mengejarlah, kan? Sampailah dia ke lembah tua, ke wadi tua. Maka diperintahkan kepada Nabi Musa, wahai Musa, engkau telah masuk ke wadi tua, lembah Muqaddas. Muqaddas artinya yang suci bersih. Muqaddas yang bersih. Suci bersih ini Muqaddas lah, lembah Muqaddas. Maka tanggalkanlah kasutmu. Apakah yang dimaksudkan dengan tanggal kasut? Pada pemahaman orang biasa, kalau kita mau masuk masjid kah, kita mau masuk surau kah, kita mau masuk musholla kah, kita mau buat beribadah kah, kita tanggalkan kasut. Itu pemahaman orang biasa. Apakah yang sebenarnya perlu ditanggalkan? Apakah yang perlu kita tanggalkan dalam diri kita nih untuk kita masuk ke dalam alam kesucian, sehingga kita boleh mendengar ilham daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau zaman Nabi Musa itu dia mendengar secara terus, tetapi bagi kita umat di akhir zaman, kalau kita bersih, kita akan dapat ilham. Kita akan mendapat ilham daripada Allah Subhanahu wa taala. Inilah apakah yang perlu kita tanggalkan dalam diri kita. Begitu juga Rasulullah sebelum
naik, sebelum menjadi nabi dan rasul, sebelum lagi dinaikkan, dan juga sebelum lagi mengalami peristiwa Mi'raj nih, disucikan juga. Disucikan juga. Apakah yang disucikan tersebut? Apakah yang disucikan tersebut? Itu yang kita kena pelajari, yang kita kena tahu. Yang mungkin selama ini orang tidak bicarakan. Orang hanya bercerita pasal kisah-kisah. Kalau kita bukan juga kita memperlekehkan, tetapi kadang-kadang kisah tuh sejak kita zaman kecil lagi, itu saja ceritanya. Sampai kita besar, itu saja ceritanya. Sampai kita sudah berumur, sampai meningkat, sampai kita matang, sampai kita tua, itu juga ceritanya. Tidak kita pernah berpikir, apakah yang dimaksudkan dengan apabila Rasulullah itu untuk dia naik ke langit tuh, untuk dia bergerak dengan pandas tuh menaiki Buraq. Adakah kita pernah terpikir, apakah Buraq yang sebenarnya? Apakah yang dimaksudkan dengan Buraq itu? Buraq. Apakah dia adalah seperti yang digambarkan? Ataupun sebenarnya dia adalah satu metafora, ataupun dia adalah satu perumpamaan, ataupun dia adalah suatu yang lain daripada yang digambarkan. Sebab perjalanan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu menuju kepada perjalanan Rasulullah nih daripada Masjidil Haram sampailah ke Sidratul Muntaha itu, dia mengandungi rahasia-rahasia yang besar. Dia mengandungi khazanah-khazanah, ilmu-ilmu langit dan bumi. Jadi perumpamaan, cerita-cerita yang disampaikan itu mempunyai maksud-maksud tertentu. Bukan saja maksud lahir ya, tetapi dia juga membawa maksud-maksud yang lain. Yang kefahaman itu akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada sesiapa hambanya yang dia kehendaki. Jadi terima kasih menonton video ini. Lama juga video ini boleh tahan 1 jam 37 menit. Jadi salam Isra dan Mi'raj. Semoga kita mendapat pengetahuan yang mungkin Anda tidak pernah dengar. Anda dapat dengar pada malam ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.